seandainya masyarakat menolak itu pemberian, maka de aja na mancaji caleg po matu muabbangung, mancaji anggota dewan po muabbangung, manyameng, Pak. Mai, makko aga? Aja tasaka. Namo aje ustaz mega to tarima. Kapang. Iya, ngurusu masigi, ay, aja. Iya, ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu kere. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi iya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Tompa silolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas, itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko Penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa ni yako meki asa tau kanja, Pak, abessa bawanni. Yako engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi yako meki yangga tau kanja okko tauwe, abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawa sumbanga, pajaipa. Yako engka tau masekke kasiasi, yako sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde, maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iyako tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iyako tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iyako engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangangi okko masigi 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Iyako engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge, tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iyako engka tau kasiasi 10.000 dina nassumbang 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iyako 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding pada ero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawanni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda ala mana bawammi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nangka tapole accedde, iya di paggalungnge nangka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodaeng kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge." Tapassalamakanga Puang, nangka wedding upake mabbangung masigi, nangka wedding upake bantui padakku rupa tau, nangka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dong iya tu gagai makkeda, "We, yakkegunanga matu ko menre ka e." Yo, poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang, apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo apenne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mopa ro napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai marajae gangka madannie. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cere'na nabawa lao pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pajjasana napake kawing, napake pabbotting anakna. 28 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabi Tatala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya. Oh, maka nyameng, Pak. Ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Kagi Pu Imang? Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya, engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka to tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokok imatta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodo tona, ai de gaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang de gaga. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Nah, iya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna tae, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma'i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Karesoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu naoni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitongeng tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makko tomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancittoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, "Iya tomi tu muanrewe." Iya nengka pangusaha galo, de tu ga nasororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu ga nadeceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge nak naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampengeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomoro siddi natteangi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anak ta makkokkoe, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokkoe ya tungka sope. Yang kedua, usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, ya pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, isuro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tilodong. Engka to tu tau, Pak, de' nanakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangngi dalle. Mo de' nakkareso, engka to yalengngi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ye Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal liok ko tu kampong engka nalolongang. De' napaja tu te pampeangang iya gaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nangka mojehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de' nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi engka sempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunat istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle i kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunat istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunat istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka yakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Nah, makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima tautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa millau doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisalah. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami sipi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkai, ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya, tania perantara malaika. Iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangngi nalapor, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai, Pak, mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni, depa ni laporo. Iya ko massempajang, iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sella Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yopo ko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwahi. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegai massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Ya ko massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Ya ko massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Ya ko massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu le lolongeng pammase, okkopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapegai bawanni sholawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu sholawat Nuru Muhammad. Ada sholawat, Pak, namanya sholawat istighosah. Oke, menno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai sholawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro dibaca. Sholawatnya itu agak simple, tapi namanya sholawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an biizzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki massempajang parellu, ipatadangi lima atauwe okko sara'e. Diletakkan begini. Baru dibaca ya mubadi'u ya mu'id tujuh kali. Supaya kongka gaga yang kelima gampang ya apala. Tapala niro. Deto. Awe. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.